991 pengungsi saking Desa Ban miwah Dukuh, Kecamatan Kubu wénten ring tigang dusun sané wénten ring Desa Bukti. Nanging genah pengungsian irika kajantenang kantun kakirangan ténda. Sakadi puniki kawéntenan para pengungsi ring Dusun Sane, Desa Bukti, Kecamatan Kubutambahan. Para pengungsi ngrereh genah pengungsian ring paumahan semeton-semetonipuné. Wénten 67 diri sané ngungsi saking pitung rahina sadurungnyane, jenek ring ténda darurat. Saking 67 pengungsi, wénten limang diri balita, saha wénten siki kantun mayusa sasih. Sané kantun masekolah wénten SD sia diri, SMP 11 diri miwah SMK tigang diri. Majeng ring lansia wénten sia diri sané magenah ring pengungsian. Salami pitung rahina ngungsi, krama ngangken pabuat pokokipun sampun kadagingin sangkaning wantuan saking donatur. Kawéntenan MCK irika kantun karasayang kirang, punika taler ring téndaipun. Majeng kawéntenan kasur majeng para pengungsi banget kabuatang. Keluhannya itu cuma penerangan sareng tempat tidur. Belum ini ya? Nggih. Belum ada fasilitasi ya? Nggih. Dikit dan tempat apa, lampu. Ya, wénten lampunya tapi tidak mencukupi. Setiap malam niki harus kita kelepen dulu. Karena nambah lampu yang sebelum niki cukup bagi tiang. Kuda kéné niki? Satu paket. Niki setrum dumun niki. Empat setengah berarti ya? Nggih. Untuk kamar mandi gimana, Bu? Kamar mandi yang bagi Kan belum warga layak. Tiangnya durung layak ya. Krama taler wénten makta ingon-ingonipun, wénten banteng 60 saha bawi, kantos ring ayamipuné. Kepala Désa irika ngangken sampun nguningayang ring BPBD, mapaiketan sareng pekeng para pengungsi irika. Dan kami sudah upayakan ke donatur-donatur di lingkungan kami di desa, dari tamu itu sudah mungkin kemarin sudah dibawakan ke sini. Ya, mudah-mudahan ke depan agar ada donatur, donasi dari, ya, pihak lain. Artinya sudah diusulkan ke BPBD? Oh, sudah, sudah. Malahan kemarin tiang, karena kemarin tiang ada acara di penerimaan sertifikat tanah, tanah oleh Presiden. Jadi tiang instruksikan pada kepala dusun ke BPBD untuk mengambil sembako. Majeng wantuan logistik marupa beras wiadin ajengan, taler tan sura-sura rauh. Inggihan saking pemerintah wiadin sumbangan saking para relawan. Komang Yuda, Bali TV.